there's a certain section in judaism that is a wonderful section where there's a lot of righteous people and they have a book that that's their flag that's the main book of that hasidut and they're all learning that book And when I learn from that book that it's a holy book, that it's an awesome book, that it's a wonderful book, that it's a book that Rabbi Nachman of Breslev learned from that book, that it's an amazing book. But when I'm facing reality, when I open that book and sit and learn, I don't understand what's written of. I don't understand the language. It's written in Hebrew in holy language. I cannot understand the word. I it just, it just I'm not connected. You can say you don't have the merit. You can say you don't have the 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 bill. I don't know what you're going to say from heaven. I don't know. But what am I lined when I open that book and I'm trying to read, I don't understand what that holy righteous author wrote. I don't understand what he wants for me. It's not doing it to me. It's not bad. I know that the Mishnah is telling me le'olam milmad adam be'mkom sheli bo That a person must learn in a place that his heart is desiring, that he got a holy desire to learn. So, if when I open that book, it's just boring me and boring me and, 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 and making me frustrate, I'm not enjoying the, the learning. So, should I continue? because there are thousands of other people that are receiving inspiration and and satisfaction and conclusions and and illuminations and clarifications great i'm happy for all of you guys but it doesn't do it to me and i'm not saying anything bad about that holy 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 book i'm just saying that i want also to learn something that going to bring me to happiness to joy so i'm going to look for that book that's the only thing i'm saying and you need to count on yourself that you have the ability really to connect yourself to the through the roots of your soul because how are you going to connect yourself to the creator if not through the roots of your soul if not through the roots of your soul how are you going to connect yourself?